Masya Allah. Ya? Baik. Jadi kalau dalam ilmu herba, macam mana kita nak menentukan darah kotor itu? Dia ikuti dengan kebotakan. Orang tu botak di kepala. Itu selalunya darah kotor juga. Baik. Ada banyak herba sebenarnya yang boleh kita gunakan. Salah satunya yang paling bagus yang paling nak sebut ialah apa dia? Amaranthus spinosus. Amaranthus spinosus. Tahu tak apa dia Amaranthus spinosus? Ada yang ingat tak? Amaranthus spinosus ini ialah bayam. Bayam apa? Bayam berduri. Yang ada batangnya merah, ada duri. Ya. Lagi bagusnya itu kalau dia tua, dia makin merah dan berduri itu dinamakan Amaranthus spinosus. Kalau dalam produk HPA, HPA, HB. HB. Kapsul HB. Kapsul HB ini sebenarnya dia bukan untuk orang yang ada masalah anemia saja. Biasanya orang faham kapsul HB ni untuk anemia saja, tetapi dia adalah untuk cuci darah. Dia adalah depuratif. Dia adalah pencuci darah. Jadi produk HB ini, kapsul HB ini adalah pertama, kalau orang tu selalu jadi bisul, jadi tumbuh pada kulitnya gatal-gatal. Itulah dia. Kita bagi dengan HB itu sendiri. Namun begitu yang Pak Haji boleh sharekan hari ini tentang bayam berduri ini membanyak ya. Antaranya yang pertama ya. Kapsul HB itu boleh guna untuk demam malaria. Boleh guna. Dia juga sama kuat dengan pokok pasak bumi. Ya, cuma pasak bumi itu pahit. Bayam ini tidak pahit. Itu yang pertama. Yang kedua, dia juga untuk orang yang ada sakit perut. Sakit dalam perut ini, kita bagi makan dia dengan kapsul HB. Sebab kapsul HB itu dia cuci darah. Termasuk disentri. Disentri pun kita berikan dia dengan kapsul HB. Masya Allah. Dan seterusnya, kalau ada cacar air itu demam, Malaysia panggil campak. Campak, demam campak, cacar air itu ya kita gunakan daripada kapsul HB. Itu yang sangat-sangat bagus untuk anak-anak. Misalnya dia kena cacar air, kita gunakan begitu. Dan orang yang mempunyai masalah dysuria ya, orang yang ada nocturia yang kencing pada waktu malam, polyuria yang kencingnya banyak, ini dysuria. Maksudnya dia kencing itu ya, yang ada permasalahan kencing, kita berikan dia dengan bayam berduri. Masya Allah. Ataupun dia sakit ketika kencing, ataupun dia orang kata apa, kencing sedikit, ataupun ada prostat, masalah nak kencing itu, kencing yang tidak, orang kata yang tidak lawas, sekejap dia keluar balik, ini kita gunakan kapsul HB, kapsul HB. Masya Allah. Begitu juga untuk orang demam ya, orang demam kita gunakan itu. Memang bila kita gunakan itu, dia meningkatkan sistem imuniti badan. Sama seperti kita ambil dengan kopi radik, lama dah tak demam, alhamdulillah dengan izin Allah, nikmat Allah yang kita patut syukur. Lama sudah kita tak demam, minum kopi radik, alhamdulillah. Dalam keadaan orang duk tanya-tanya, betul tak betul kopi radik itu untuk elakkan daripada demam, anggota-anggota kita, ahli-ahli kita yang dah minum dah lama tak demam. Dalam masyarakat lain duk tertanya-tanya betul atau tidak. Kita, Masya Allah, kita bukan tujuan membesarkan diri. Sakit dan sihat itu daripada Allah. Tapi ramai, betul kan? Nanti tanya-tanyalah teman-teman yang dah biasa amal kopi radik itu memang demam. Tapi bagi orang yang baru nak mula, memanglah kadang-kadang dia sakit kepala, susah nak tidur pada waktu malam. Kita dulu pun macam tu juga. Tetapi jangan ambil overdosis lah. Jadi artinya kalau kita baru mula, gunakan satu saja, sehari satu cawan saja, satu cangkir saja. Kemudian dah lama baru 2 cangkir. Kalau kita susah tidur pada waktu malam, jangan ambil pada waktu malam. Itu di antaranya. Begitu juga orang yang ambil kapsul HB ini. Kalau orang demam panas, berikan kapsul HB ini. Dia adalah antibiotik. Dia adalah herba yang sangat baik dan bertindak sebagai depuratif untuk cuci darah. Masya Allah. Kemudian seterusnya, dia baik. Ini
tolong dengar betul-betul. Ya, tolong dengar betul-betul ya. Dia baik untuk histeria. Histeria. Kalau Malaysia panggil histeria, kalau Indonesia panggil kesurupan. Kalau di Malaysia panggil histeria. Histeria tu orang yang kita sangka dia kemasukan jin. Macam mana kapsul HB ini boleh digunakan orang kemasukan jin? Sama yang Pak Haji katakan, dulu banyak orang ketawakan kita kalau masuk kesurupan. Pak Haji kata minum kopi radik, insya-Allah dia tak jadi kesurupan. Sebenarnya jin itu atau masalah kesurupan itu adalah masalah mental, masalah fikiran, mewujudkan fikiran bawah sadar. Apa yang dikatakan fikiran bawah sadar? Fikiran bawah sadar ini bagi mereka yang imunitinya rendah, dia akan merakam sebuah halusinasi yang tidak wujud, dan akhirnya dia membentuk rakamannya itu di dalam tubuh badannya itu. Nanti Pak Haji akan buat satu kuliah khususnya tentang otak di bawah sedar. Ya, jadi beri dulu orang yang selalu kesurupan itu, berikan dia. Insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Dia jadi begitu pun bukan kehendaknya, bukan. Tekanan itu membentuk halusinasi. Tekanan di bawah sedar ini bukan kehendaknya juga. Tetapi kita perlu menguatkannya itu dengan kita berikan dia dengan kapsul HB ataupun kopi radik ataupun itu kurma ajwah. Selagi ada zat kurma ajwah yang ada dalam tubuh badannya, dia tak akan ada kesurupan, insya-Allah. Ya, insya-Allah dengan izin Allah. Baik. Kemudian juga orang yang muntah. Ya, yang muntah termasuk mabuk dalam perjalanan. Ketika dia nak berjalan jauh, dia rasa mabuk, pening, pusing, dia rasa nak muntah sebagainya. Macam mana cara dia? Ambil daripada kapsul HB. Kapsul HB itu 100%, 100% daripada Amaranthus spinosus, ini bayam berduri merah. Itu dia antaranya. Kemudian orang yang ada amandel, tonsilitis, ambil itu juga. Tonsilitis ini kita rawat dia menggunakan dua herba yang cepat. Satu Amaranthus spinosus, yang kedua kita boleh guna sambiloto. Sama-sama cepat, sama-sama kuat, sama-sama antibiotik. Jadi oleh sebab itu banyak kan fasilitas yang Allah Ta'ala jadikan pada satu pohon saja. Okey, kemudian begitu juga dengan kapsul HB ini, dia menurunkan berat badan. Dan seterusnya dia juga adalah untuk kita beri kepada ibu yang hamil. Bila ibu hamil, kita tak mahu anak itu mengalami kecacatan. Kecacatan itu, maka di peringkat awal hamil itu perlu diberikan dengan kapsul HB ini supaya kecukupan asam folat, asid folatnya itu cukup. Kalau tak cukup asid folat, cacat satu, yang kedua otaknya tak berkembang. Jadi oleh sebab itu maka kita berikan kapsul HB ini supaya anak kita itu pintar. Ya, dan tidak berlaku keguguran. Keguguran. Baik. Dan dia juga sangat-sangat bagus untuk menerangkan mata. Mata yang rabun. Orang yang sudah usia-usia senja ini selalunya matanya pun dah tak jelas, dah tak sharp. Ada bayangan, ada positif, ada negatifnya, ya. Jadi oleh sebab itu maka kita gunakan bayam berduri ini. Dan Pak Haji dah sebutkan bahawa mata ini dia perlu buah juga. Kadang-kadang kita boleh gunakan buah manggis, kulit buah manggis. Satu lagi apa? Buah tokakak, rimbang. Itu kan kita dah belajar khusus soal itu. Jadi oleh sebab itu selain daripada itu, kita gunakan juga daripada bayam merah. Kapsul HB yang dikeluarkan. Alhamdulillah boleh order. Di Malaysia ada, di Indonesia masih ada. Pak Hasrul beritahu kata masih ada lagi untuk kita semua order, dan sekarang lagi offer lagi, masya-Allah. Baik, kemudian dia bagus untuk pencernaan bagi mereka yang mempunyai pencernaan yang lemah. Bagaimana kita nak tahu masalah pencernaan yang lemah? Yang pertama, kalau dia makan dia sakit perut.
Yang kedua dia makan, dia jadi mencret, cerit berik, diarrhea, dan dia jadi heartburn. Dia keluar tu, gasnya itu naik ke atas, rasa asam saja. Itu pencernaan yang bermasalah. Ya, itu yang kita kena ingat. Kemudian dia untuk varicose vein, varicose vein. Varicose vein. Ini timbul-timbul urat, kadang-kadang kat betis tu biru saja. Jadi urat yang timbul kerana varices atau varicose vein ini jangan pijat. Ingat, jangan pijat. Jangan dipijatnya, jangan diurutnya, tak boleh. Kalau kita urut, nanti darah itu akan putar balik. Dia akan turning point, rosak. Cara nak bagi hilang dia apabila jadi varicose vein ini, di mana juga terjadi varicose vein, ialah dengan mengambil kapsul HB. Ini sangat-sangat penting Pak Haji nak pesan. Kalau tak guna kapsul HB, guna spirulina dan mengkudu. Itu adalah resep kita yang lama. Baik, seterusnya untuk rambut, untuk kebotakan. Kebotakan ini kita gunakan kapsul HB. Di samping kita gunakan minyak kemiri, ya, ataupun kita gunakan minyak jarak. Nanti Pak Haji akan cerita sikit pasal pokok jarak. Pokok jarak ni bagus sekali sebenarnya. Kemudian begitu juga untuk orang yang ada masalah tulang, ngilu di tulang, lemah tulang, sebagainya. Jadi sebab itu kita pada setiap hari kita kena ada riyadhah. Bila usia kita sudah begini, ya, sudah macam usia Pak Haji ni, dah menyambut hari ulang tahun dah 1 Juni yang lepas, maka tulang-tulang kita makin lemah dan kita jadi makin kaku. Pergerakan kita seperti robot, seperti berjalan seperti, bukan seperti jalan begitu sebagainya. Jadi kita kena longgar-longgarkan. Setiap hari kena longgar-longgarkan. Antara dia begini. Lihat. Cara dia, kita kena longgar di sini dulu. Kawasan ini. Jadi kawasan ini longgar dia begitu saja. Seolah-olah kita pegang satu benda ini untuk kita buka, ya. Kita buka begitu. Begitu diluruskan. Seperti ada besi yang kita main besi tu, kita buka begitu, diluruskan. Begitu. Sebab apa? Sebab untuk membolehkan di kawasan ini jangan berlaku tekanan darah tinggi. Jadi okey itu. Bila kita buka begitu, lihat ya, dia tangan kita tergantung, bila tangan kita tergantung begini, dia akan kuatkan di sini. Dan bila kita tua, bahu kita jatuh gitu. Bahu. Jadi kita tak boleh biarkan bahu kita jatuh. Sebab tu dia kena begitu. Jadi bila kita begitu, tangan kita tergantung begitu. Bila kita ke hujung begitu pun duduk keadaan tergantung juga. Bila tergantung, dia akan menguatkan masa di sini. Dan dia akan menarik urat di sini, urat untuk tekanan darah tinggi. Tak kena darah tinggi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Begitu. Jadi dia akan menguatkan dia punya dekat sini. Jadi itu buat lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ingat, buka sampai habis. Macam tu, buka sampai habis. Bila buka sampai habis ini, dia lenguh di sini, ngilu di sini. Itu bagus untuk dia punya tulangnya. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buat perlahan-lahan pun tidak mengapa. 1, 2, gitu. Apabila kita sudah habis begitu, Pak Haji tunjuk, ini namanya senaman tua. Buat begitu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Begitu. Kemudian begitu diputarkan kembali. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Macam tu. Begitu. Jadi bila kita buat begini, dia akan menguatkan di sini supaya jangan kena jantung kita, jangan kena urat jantung. Urat jantung kita di sini. Urat jantung kita ni ada yang keras yang duduk di tengah lopak ni, katakan macam listrik tu. Macam listrik kena itu, itu urat jantung. Dia lembutkan itu. Lembutkan di situ. Urat jantung salah satu ialah Amaranthus spinosus, bayam merah. Kapsul HB. Baik, subhanallah, cuba faham ini betul-betul. Ini satu perkara yang penting. Di dalam tubuh badan kita ni telah kita ajar, Pak Haji sebutkan, ada 2 organ yang mempunyai listrik, iaitu jantung dan juga otak. Sebab itu kalau kita pegang listrik, yang ada listrik, elektrik lah kita pegang, elektrik pump itu, dia akan efek dekat kita punya jantung. Begitu juga kalau guruh, dia efek dekat kita punya jantung. Baik. Oleh sebab itu, maka pokok bayam berduri itu sebenarnya dia mengandungi listrik. Dia mengandungi aliran elektrik. Orang boleh menjana kuasa listrik daripada bayam. Bayam boleh menghasilkan kuasa listrik. Bapa Ibu, lihat ya bagaimana listrik di rumah kita, elektrik yang ada di rumah kita datang daripada kabelnya. Ada listrik sekarang ini orang buat daripada apa? Solar kan? Solar guna cahaya matahari ditukarkan kepada bateri itu untuk mengeluarkan cahaya. Itu solar. Salah satu daripada bahan untuk keluarkan listrik, lemon pun boleh juga keluarkan listrik. Salah satunya ialah daripada bayam. Jadi oleh sebab itu bila kita ambil bayam, dia kuatkan kita punya jantung. Pernah tak Bapak Ibu terfikir orang yang ada masalah jantung ni ada dimasukkan bateri? Dimasukkan bateri dimasukkan ke dalamnya adalah untuk jantung. Bateri untuk menguatkan jantung. Bateri ini ada pada bayam. Jadi kalau kita ambil saja bayam itu, dia menguatkan jantung kita. Terbaik kapsul HB. Ambil terus sebagainya. Begitu juga dia bagus sekali bukan untuk jantung, untuk tulang seperti mana yang telah Pak Haji sebutkan. Baik, Masya Allah.